Oke, dunsanak kasado, baburu. Ma, Pak, salaweh, Pak? Ah, yo, salaweh. Ma mulai, Pak? Ah, mulainyo arahnyo Tabek Pariunan namonyo. Ah, taruih ka ateh. Awak main di suok kida jalan. Ah, suok kida jalan. Pagi di kida, beko pindah ka suok jalan. Arah Karangeh, Pak? Ah, yo, arah Karangeh. Ha, oke, siap. Ha. Yo, Pak. Lanjut ka ateh. Yo, Pak. Yo. Lah mulai do kajaran sanak. Kama pai dah? Taragi dah? Urang kaja. Oh, siliang urang sobok. Rancak landai. Amak lah siko lah. Rancak siko, cuman anjang takuik dek aia. Landai tu ah. Amak lah tu di tok batuang lah. Tok batuang awak, tok batuang tu. Amak. Tu landai tu ah, tu ah. Dek tu. Iko lah landai anak tagak beko dah bek tu sampai ka tangan aia wah. Ado, ado. Tunggu lah, kau danga kau lu, ha. Wah. Danga lah itu lu, salah anjang nan ka didanga lu. Kama arah nak dah. Tua. Tua! Pak, tidak lah, lah. Wah! Wah, andai awak, ha. Lah, wah, tajam bawah dek tanah tu, indak itu. Wah. Halo, assalamualaikum, Bang. Anak awak rindu sigok dak lakang awak nyo lalok. Awak di paut tu masuak dalam, Bang, ah. Urang lai bakaja, Arina nak du tu. Lai ko sadang kaja na urang ini, ah. Awak di simpang paut tu makan lalu. Ah, iko jalan. Aduh, iko taruih, Bang, lah karangek ko ado simpang paut beko nah. Lo, oh, apo, kelokan, kelokan baracun. Iyo, dalam karang, dalam karang urang. Ndak, ndak, Bang, ah, ndak ka urang, Bang. Pak. Eh, lai ka taranak, Pak. Ha? Dakeknyo, dakeknyo. Maja ka kajar adak. Lamak siko, Bang. Beko kalau lah tibo, Bang, di simpang paut tu, kok japuik kalua iko lai. Lai bisa masuak datang oto di LR tu, LR gadang banyak oto parkir situ. Taruih dah. Yo, taruih awak jalan ka Gabuang. Ah, yo, sebelah kiri ko ado simpang, ado tulisan paut, kadang-kadang ko masuak dalam. Iko sobok dak, Bang, sawah, Pak. Indak ado tampek parkir gadang situ nah. Iko ado nampak dak, Bang, LR, ado sawah bapadi. Ah, naiak, Bang, ka ateh tu. Ah, kan? Eh, di bawah painyo kan? Wah, itu dua. Ude gadang. Wah, itu ah. Ude gadang. Woi, itu tambah gadang sini, Bang. Ude kan. Woi, tua. Tua. Wow. Deh, gadang. Deh, dak tarekam deh, awak deh. Deh, tua. Ka bawah, ka bawah. Woi. Tua. Ude gadang. Deh. Deh, dak tarekam deh, awak, Bang. Abih kuat telepon baliak deh. Lah. Tarik ka bawah. Tarik. Tarik. Iyo itu. Wah, dah hilang dah. Ah, dah dukun saya. Yo, ikuik teh ah. Tak nampak dek kamera, nampak. Ade. Ade. Lah, iyo dilakuak ko aduk, eh, mah. Lah iyo lakuak ko aduak ni mah. Iyo, iyo. Barati lakuak ko di mah, Pak. Ah. Ingin ngelam, Mak. Dia macam tindak yang guna. Ah, iya. Yo papak nah. Buku ndak ka dalam lagi cek nah. Ancak eh. Deh, wadah. Urang nelpon tu di tadi. Indak sonsong ni nah. Nak dapek dah awak ni nah. Tu, nampak ciliang urang lek tu sanak ah. Mai. Mai udah. Mai oh. Udeh, ka bawah yo. Ka bawah, ka bawah. Tu, tarik, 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 tarik. Tu ah, udeh. Tarik, tarik. Tu ah, tu ah. Tarik, tarik, tarik. Tu ah, tu ah. Tu ah, udeh. Iyo, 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 tu ah. Undeh. Tagak yo nah. Eh, nak tagak yo tu. Tagak yo mah. Tambah jauah, oi. Tambah. Oi! Bapak, eh! Apak eh bintang dingin kalau taranak pak dah. Jadi, jadi dah. Baok, baok! Tingga nampak ah. Ciliang dah, kadang ciliang. Weh, dia masuk dalam video. Ciliang ah, tibo mari dek mah. Deh. Ondeh. Yo, kadang ni nampak den ni mah, tapi nak rekam den ni ah. Malawan ciliang.